በጌታችን በመድኃኒታችን በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ሰላም እላችኋለሁ። ክቡራትና ክቡራን የሆፕ ቻናል Mootichinkenna Xagichinke Yesuusi Kiristoosi su'mi keereemmo'ne baxantinoyi Hope Channel maate. ችን የኢየሱስ ክርስቶስን ሕማማትን በተለየ ሁኔታ Tenne lamala giddo Mootichinke Yesuusi Kiristoosi sutama addi assine la'neemmo xiinxallo heedhawonke. ከሆሳዕና እስከ ትንሣኤ Birxichinke yaannohu Hosa'inuyi qeellete geya reyote ka''ate geya yaannoha ikkawo. ኢየሱስ ክርስቶስ ወደ ኢየሩሳሌም በድል Techo birxichinke yaannohu Mootichinke Yesuusi Kiristoosi Iyyerusalame qeellete ማሰብና ayirrinyuyi ei dhagge qaangammoranna hakkiinnino afi'neemmo roso afi'rate ikkawo. ሁላችንም መጽሐፍ ቅዱስ የያዝን ሰዎች ወደ ማቴዎስ ምዕራፍ 21 Maganu qaale afi'noommo anga mandoommo manni ቁጥር 1 Maatewoosi lemina mitte mittete tonaa mittete geya la'nammora Mootichu baxilli koyiseemmo'ne. 1 እስከ Maatewoosi lemina mitte mittete tonaa mittete geya ዛችሁ ከኔ ጋራ Qullaawa Maxaafa amaddinoyiri ane ledo nabbabbinara koyiseemmo'ne. Maganu qaale amaddinoyikkiri እጠይቃለሁ ማለት ane seekkitine macciishshitinara koyiseemmo'ne. ኢየሩሳሌም መቃረቢያ ደብረ ዘይት ተራራ ላይ ወደምትገኘው ቤተፋጌ ወደ ተባለችው ስፍራ እንደደረሱ Yesuusinna rosaanosi Yerusaalame iilla rakke Beetefaagenna Biitaaniyu widoonni higge ejjeedhete ilaaliwa martuta Yesuusi rosaanosi giddonni lame አስራ ታገኛላችሁ። Alba'neenni noo qacha marre, hakkiicho mitte harricho ilmattete ledo usurante noota affinannina tirtine abbe'e. Coyishiishanno'nehuno hee'riro Mootichu hasiisannosi daafiraati yiiyye. Harreno hakkawoyintenni aguranno yiinsa. በነቢዩ እንዲህ በማለት Kuni ikkinohu himanaanchu Tsiyooni katamira kuneeti mootekki jooge harrichonna ilmatticho gulufe atewa daanno yitine kullese yee borreessino himani wo'manno gedeeti. Rosaanosino hadhe Yesuusi hajajinonsa gede assitu, harrichono ilmattichote ledo haadhe abbitusi. Uddanonsano harrete badhe aana worteenna Yesuusi gulufi. Lowo manni uddanonsa doogote kari, gamu kayinni daraame sinna hiiqqaqqe kari. Albasiinninna badhesiinni haranni noo manni, Hosaina Daawiti beettira galata ikko, Mootichu su'minni daannohu maassaminoho, Hosaina galatu gordoho hee'rannohura Maganoho ikko yaanni qeexaa'li. Yesuusi Yerusaalame ei yannara katamu manni baalu kuni ayeeti yee shondari. Mannuno kuni Galiilu gobbanni Naazireetete kataminni dayino himanaanchu Yesuusaati yii. Huucci'no. እግዚአብሔር የዘላለም አምላክ ስለ ቃልህ እጅግ አድርገን እናመሰግንሃለን። እነሆ በታሪክ ውስጥ አንተ ተገልጠህ በታሪክ ውስጥ ገብተህ ታሪክን ሰርተህ እኛ ደግሞ ከዛ ታሪክ ተምረን መልካም ታሪክ እንድንሰራ ቃልህን በታሪክ መልክ ያስቀመጥክልን ጌታ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም እናመሰግንሃለን። አቤቱ አምላካችን እግዚአብሔር ሆይ ዛሬ ቀን መለስ ብለን የዛሬ 2000 ዓመትም በላይ የሆነውን ታሪክ በምናጠናበት ጊዜ በዛ ታሪክ ውስጥ አልፈህ እንድትናገረን ለዛሬ የሚጠቅም ሕያው የሆነውን ነገር በልባችን ላይ እንድታስቀምጥ እንጸልያለን። ክብርም ምስጋናም ውዳሴም ለአንተ ይሁን በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አሜን። ወቅቱ Yanna የፋሲካ በዓል የሚከበርበት ወቅት ነው። Faasiku ayyaani ayirrinsayi yannaati. ፋሲካ በዓል አይሁዶች ከሚያከብሯቸው Faasiku ayyaani የሆኑ Ayihudete daga ayirrisidhawo diru diruyi daanno ayyaan daggawo ayyaanna giddo mittoho woy kayi bayiraho yaa dandiinanni. በተለያየ ዓለም ተበትነው የነበሩ አይሁዶች Konni ayyaanira addi addi dagara addi addi gobbara billaallite noo Ayihudooti gamba yitawo. ደግሞ ተሰባስበው በዓሉን ያከብራሉ። Mitteenni kuusantino ይህ ayyaana በዓል እንዲሁ ayirrisidhanno. ዝም ብሎ የመብልና የመጠጥ በዓል አልነበረም። Kuni ayyaani ይህ dimulla በዓል sammi yee itunna ቆም agu ብሎ ayyaana ታሪክን callaati. የኋሊት በመሄድ Kayinnilla dhaggensa የሚያስቡበትና badhellicho የሚያስታውሱበት hadhe qaaggawo. ከዛም ባለፈ ደግሞ እንደገና ወደፊት ደግሞ Hattonno እግዚአብሔር albillicho አምላክ qolte በመዳን ስራ ውስጥ Maganu gatote ሊያደርገው loosi giddo ያለውን ነገር assara አይተው nooricho ባለፈው ባደረገላቸው ነገር እግዚአብሔር alba asseyonsarichira የሆነ Maganu ደግሞ እግዚአብሔር galaxxitawo አምላክ ምድሪቷን እንዴት ያህል albillittono እንዳለ Maganu tenne በማሰብ baatto hiitto asse በዓል haaronsaro hiitto asse ያደረጉበት woxxaaro በዓል ነበር የነበረው። qaaggayi hexxo astawo ፋሲካ በዓል ayyaanaati Faasiku. የሚያስታውሳቸው እግዚአብሔር አምላክ ለቅድመ አባቶች Faasiku qaageessansahu ለአብርሃም annuwansa ለይስሐቅ akaakkansa ለያዕቆብ Abiraamiuura እንዴት ቃል Yisaaqiuura ኪዳን e'eo እንደገባ qaale hiitto asse wonshioro ከዛ በኋላ ደግሞ እንዴት ወደ ባርነት hakkiinnino harunsite insa ከባርነት hiitto ደግሞ borojjimmate እንዴት widira higge እንደወጡ e'eoro በተለይ ደግሞ hakkiinnino የመጨረሻዋ hiitto ቀን fulteoro addinni asse እግዚአብሔር gumulote አምላክ hashsha እንዴት አድርጎ Maganu እስራኤል የበኩር ልጄ ነው Israa'eeli ልጄን ልቀቅ umi ብሎ ila'yaati ፈርዖንን በጠየቀበት ጊዜ beetto'ya አልሰጥም aguri yee Feriooni ledo yokkorame ብትር በሆነበት ጊዜ በፈርዖን Ferioonino horonta diagureemmo yee በዛን ሰዓት እግዚአብሔር dawaritara haxo አምላክ kaajjitara ያመጣውን Maganu hiitto የአንዳንዱ hiitto asse ነቂስ hakkiinni fushshioro ከዛ በኋላ ደግሞ በቤቱ መቃን ላይ Maganu hiitto ደም malaate ነበረ። uyinonsaro ከዛ በኋላ የሞት መልአክ mannu ይመጣል። baalu gerecho በቤቱ gorro ደም mundee በመቃኑ hatteeno ላይ saanqaho ያደርጋል። maqaanetenayiwa woyi guwanete buuro የሌለበትን ቤት ግን እዛ hakkiinni reyote sokkaanchi daanno ይሞታል። hatti mundee buuranteo እናንተ ikki ተናገሩ። qae baala eao እንደዛ ያደረጉት shaanno ሁሉ umi ila shaanno ግብፃውያንም ይሁን mundee አይሁድም ይሁን buuranteo qae kayinni sa'ao ደሙ በመቃኑ ላይ የነበረው ሁሉ ሲታለፍ ደሙ በመቃኑ ላይ ያላደረገ mundee ሁሉ ላይ maqaanete aana ደግሞ hakko gubanete የሞት aana መልአክ noohu ሲሆን mini ከዛ baalu በኋላ sa'amaa ፈርዖን woyite gataa woyite ሂዱ wolu baalu mine እንዳላቸው hiitto reyo ikkiteoro goofimarchono Feriooni hiitto anga uyinoro hadhe Magano'ne magansidhe yinoro ምድር በጭቆና በግብፅ Gibitsete በስቃይ baattora hiitto የነበረን ሕዝብ እግዚአብሔር አምላክ kadamayi እንዴት hiitto አድርጎ qarri hee'rioro ነፃ Maganu አውጥቶ kayi hiittoonni hakkiinni wolapho ታላቅ ሕዝብ fushsheyonsaro እንዳደረገ qaaggawo yannaati Faasiku. የሚያስቡበት በዓል ነው። ያ በዓል Hattoo ayyaanaati Faasikaho yaa. ያ በዓል እንዲሁ ዝም ብሎ የትናንትና በዓል ብቻ ሳይሆን እንደገና Hakko በኃጢአት ayyaani dibbero ዓለም ayyaana ውስጥ callaatina ላለች cubbuyi በሰይጣን qafadante noo baattora ግዞት ውስጥ addi ላለች addi qarri giddoyi itante noo baattora እንዴት አድርጎ ደግሞ ከሰይጣን Maganu hiitto asse sheexaanu እስራት usuri sheexaanu qambari ስቃይ fushshaoro በልጁ በክርስቶስ ኢየሱስ beettisi ደም Yesuusi Kiristoosi mundeenni hiitto እንዴት asse dagasi አርነት woxxaoro ወደ አርነት እንደሚያመጣቸው hiisse wolapho fushshaoro የሚያሳይ leellishawo ayyaanaati. ስለዚህ ወደ ኋላ Hakko daafo Faasiku badhillichono albillichono diriirawo bayira ayyaanaati. አይሁዶች በዓለም ውስጥ የነበሩ ሁሉ Konni ወደ daafo ኢየሩሳሌም Ayihude ወደ ቤተ መቅደስ baatto baalate noori addi addi ትልቅ gobbara noori በቃ በዓል timbiliqqite ትልቅ Yerusaalame በዓል daggeyo ትልቅ beete meqidese ሴሌብሬሽን e'eyo bayira ayyaanaati bayira ስለዚህ hagiirreeti. ከበዓሉ በፊት ነው የሚመጡት። Ayyaanaho እንግዲህ albaanniiti አንዳንድ daggaahu ግንኙነት maalalsiisawo xaadooshshe mannu ማህበራዊ mannu ledo addi ያለበት ikkeyo ባህል xaadooshshe kalaqawo yannaati hatti. ይኖራቸዋል። በጣም ጠንካራ የሆነ ማህበራዊ ግንኙነቶች Kaajjado mimmitu ደስታ ledo mittimma የተቀላቀለበት kalaqawo በዓል yannaati. እንደሆነ መገመት ይችላል። Hiittootero heda ስለዚህ ጌታ ኢየሱስ dandiineemmo. ክርስቶስ ደግሞ ምን አለ? Mootichinke Yesuusino mayyii? እንግዲህ ወደዛ ወደ ኢየሩሳሌም Yesuusi hakka Yerusaalame መሄድ e'awo yanna ፈልገዋል። daggeyo ea hasi'rino. ወቅቱ ደግሞ የፋሲካ ወቅት Yannaattino Faasiku yannaati. እንግዲህ እሱ ደግሞ Isino ጳውሎስ qole ለቆሮንቶስ እንደገለጸው Phaawuloosi Qorontoosira እንደገለጸው borreesseyonte gede የፋሲካ በግ ሆኖ umisi Faasiku የኢየሩሳሌም gerecho ሆኖ ikke gorramara የመታረድ qixxaawe ሳምንት እንደሆነ ሲነገር gorramawo lamala ikkiteyota wodanchiyo daafo ሊገባ ግድ ስለሆነ Yerusaalame e'ara ለየት gidde ባለ ikkeyo መንገድ daafo ህዝቡ ሊያስተውለው hiitto daga ይችላል ብሎ baala በሚያስበው huwattara መንገድ dandiitawo መምጣት daninni e'ara hasiisaaro hedayi keeshshiyo ይህ ወቅት Yesuusi. በጣም አስፈላጊ ወቅት ነው። ብዙ ህዝብ ነው ያለበት። Tini yanna አንድ addinta duuchu manni hakkeyo ሮማዊ kuusamiyo ወታደር yannaati. እንደጻፈው Mittu Roomu እና wottaaddari ያ borreesseyonte የጻፈው gede ደግሞ ዊሊያም ባርክሌይ የሚባል Wiiliyaam Barkiley yinanni manchino hattee borro asse xawiseyonte gede ወደ በፋሲካ ሰሞን ወደ 250 ሺህ የሚሆን Hatte yannara Faasiku qarqarira 250,000 ikkitawo gereewooti gorrantawori kakkalote. እንግዲህ ተመልከቱ Hanni la'e ምን ያክል ብዙ ህዝብ ሊኖር mageya duuchu manni hakkiicho nooro hedde. ከሆነ ብላችሁ አስቡ። Mittu gerechi gorramaahu mitte maate giddo mitte beetesebe giddo ikkiro አንድ ቤተሰብ mitte maate giddo meu manni hee'rawo? ስንት ሰዎች አሉ ብላችሁ አስቡ። Hanni hedde. አንድ ቤተሰብ እንኳን አንድ በግ ይታረዳል ብለን ብናስብ፣ ስለዚህ ብዙ ህዝብ ያለበት Addinta duuchu manni noo bayichonna ayyaanaati hakkiichi. አይሁዶች ዘንድ ደግሞ Ayihudootu mereerono በተለይ በሮማውያን ሊደርስባቸው addinni ikke Roomaawuyaanete Roomu manniwi iillawonsa kadoye kainohunni ሁል ጊዜ ነፃ መሆን wo'ma woyite wolapho የራሳቸው መንግስት ማቋቋም uminsa gashshoote kalaqira አርነት መውጣት wolapho fula የሚፈልጉ hasidhawo dagaati Ayihudaawiyaanete yaa Ayihudete manni. አንድ የቀናአን ግሩፕ ቡድን የሚባል በአይሁዶች ውስጥ ነበር። ይህ Ayihudete mereero mitte hinaassawo gaamo woy kayinni wolaphote addi assite torbitawo gaamo no. ይሄ ፖለቲካዊ የሆነ ነፃነት ነው። Tini gaamo poletiku wolapho hasidhawote. Wolqateyno ikko ወድቀው ተዋድቀው reyiteno ikko ቢሆን ነፃ መውጣት የሚፈልጉበት wolapho fultawo yannaati. ደግሞ እንደገና ፋሲካ Hattee giddo Faasiku ስለዚህ ጌታ ኢየሱስ wolaphote ayyaani daanno woyite hedde ikkawore. Mootichinke Yesuusino tenne baala buuxe afino. Wodan mannu wodanira nooricho seekke afino. የሚፈልጉበት Tini yanna mannu baalu Mesihicha woy kayinni Maganu buure soyinoha hasirawo yannaati. ይመጡ እንደነበረም እንግዲህ Maganu qaale kulaanke woyiteno hakkuyi albaanni Gamali'eeli coyi'raate afi'neemmonte gede duuchu daggewo ani Yesuusaati ani Mesihichaho yitayi. ማስታወስ እንችላለን። ብዙ ሰዎች እኮ ኢየሱስ ነኝ ኢየሱስ Gamali'eeli mayyii duuchu manni ani Yesuusaati ani Mesihichaho yaanni dayino baeho kunino halaalihoro kaphuyihoro hanni agurresi umisi leellaona ነፃ አውጪ ሆነው ይመጡ እንደነበረ yiinota la'neemmo woyite duuchu daggewota anfeemmo albaanni. ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ግን Mootichinke Yesuusi kayinni አሁን አንድ ትልቅ የሆነ ታሪካዊ ክስተት ሊያደርግ ነው። ይህንን ታሪካዊ tenne yanna ዛሬ በተለይ addi dhaggete coye assaraati. ደግሞ ትምህርት ልንቀምስ ልንወስድበት Tenne dhaggete loosinni addi roso afi'nammoraati. ወደ ኢየሩሳሌም ሊገባ ከደቀ መዛሙርቱ ሁለት Yesuusi Yerusaalame eara soqqamaanosi giddo lame ስማቸው አልተጠቀሰም። ማንና ማን su'mansa dikulloye ayeootiro እዛ ላይ የእነሱ ስም ጎልቶ እንዲታይ አልተፈለገም። kowiicho ayenna aye ikkiteyooro insa daafira illachinshara dihasi'noyi. ሂዱ ተባለ። Kayinnilla lame soyinsa ሄዳችሁ ታገኛላችሁ። martine afidhinayyi. እንግዲህ ማቴዎስ ሁለት ነው የሚለው Maatewoosi lameho yaanno እናቱ አህያ amanna beettoho mattichote. ወደ ማርቆስ ሄደን ስንመለከት ደግሞ አንድ ነው። Maarqoosi mittete yaa አራቱም ወንጌላት ውስጥ ማቴዎስም shoolente wongeeli giddo Maatewoosi, Maarqoosi, Yohaannisi, Luqaasi giddo borreessamino coyeeti. በጣም አስፈላጊ Kuni leellishaankeho lowo geya guma coye ikkeyota illachinshoye coye ikkeyotaati. በዚህ ምክንያት አንዘነጋውም ማለት ነው። Tenne hawa didandiineemmo. ሂዱ Hakkiinni Yesuusi hadhe hawicho afidhinayi ፈታችሁ ልትወስዷት በምትሉበት tirtine abbitinayi woyite ምንድን ነው ያደረጋችሁ? ma assitinayi heedhinoyi yaanno'nehu heeriro ለምን ምን እያደረጋችሁ ነው ብሎ ቢጠይቃችሁ ma assitinayi ማንም ሰው heedhinoyi ለምን yiino'nero ታደርጋላችሁ ቢላችሁ ጌታ ይፈልጋችሁ። mootichu hasirawonsa yiyye. እንግዲህ ይህቺ ጌታ ይፈልጋችኋል ዝም ብዬ ሳጠናት Kuni mootichu hasirawo yaanno qaale samme xiinxalleemmo woyite ደግሞ ስውር ፊደል ልክ xaa yannara paaswordete yinayite gede ይህችን ካለ ይሰጣችኋል። tenne worriro ሰዎች እንደዚህ fanawo tenne uyiniro agurawo ይሄ ነው በቃ ስውር ፊደሉ ወይ ስውር ስሙ tenneeti yaate paasworde hatte yannara. ጌታ ይፈልገዋል። Mootichu hasiisawositiniro bakka hakkiisa aari dino agurawo'ne ጌታ yii. የሚለው ቃል እንኳን በእንግሊዝኛው ሄደን ስንመለከት እንኳን ማስተር ነው Ingilizete afiinni maaster yaanno mayyaate ወይ ጌታ ጌታ ወይም moote ሲባል ያው minu anni yinayi minu mootichi ayeeti yinayi ጌታ እዚህ hakkuyinte gede kowiicho የሁሉም Mootichu baalunkura anna ikkewota leellishaanke. ጌታ ይፈልጋል። Mootichu hasiisawosi, Mootichu hasireyo konne coye ይህንን hakkii sa'awori dino yaate. ነፃ ይሰጥሃል። በሕይወታችን ውስጥ Baxantino roduuwa heeshshonke giddo አንዱ ትልቁ ልንማረው mittu የሚገባ bayiru ronsammora dandiineemmo coyi ጌታን ጌትነት ነው። mootichu mootichimmaati. ጌትነት ነው። የጌታን ጌትነት ነው። Mootichu mootichimmaati yeemmo woyite ደግሞም ጌትነቱን ሁሉ eenni mootichu mootichahona kayinnilla heeshshonke giddo baalunku coyi mooticha ikkewota baalunku coyi anna ikkewota የምድርን gordu baatto ከምድርን በታች baattote woroonni baattote aleenni noo coye baalaho የእሱ እንደሆነ isi የእሱ ባለቤት moote anna ikkewota እንዳለ መገንዘብ wodanchinammora hasiisawo lowonta bayira coyeti kuni. ስለዚህ ይህችን ፓስወርድ ንገሩት ይሰጣችኋል Tenne ተባለ። calla kullesi hakkuyi gedensa aanno'ne aguraa'ne yii ታሪኩን hadhu ሰጣቸው። dhaggeno kultaanke gede hatto ikki ይህ የሆነው ይላል kuni ikkiyohu yaa በጣም በሚገርም ሁኔታ ይህ Maganu qaali. እንግዲህ ማቴዎስ ማቴዎስ በጣም ለአይሁድ Maatiyoosi Ayihudete borreessiyo daafo የሆነችዋን ነገር borreessaare baala coyi'rare baala መሲህ badhillicho qole ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ Mesihichu himana ledo buuraminohu himana ledo kikkisiisawo. Mayira Ayihudete borreessiyo Ayihude affeyo coyi ledo biree gordoori ledo biree gondoori ledo ይባል ዘንድ amadisiisawo. በመጽሐፍ ቅዱስ Alba himanaano togo yiteyonte gede togo ikki እንደዚህ ሆነ Isaayyaasi togo yinonte gede su'masi togo yini ሰው ነው የሚያቀርብ yaanni albillicho ikkaaricho badhe ledo amadisiisawo. አይሁዶች ለማስረዳት የግድ እነሱም ያምኑ Ayihudete mitto coye xawisate addinta insa wodanchitawo coyi ledo kikkisiisa bayira hayyooti. ስለዚህ እዚህ ቦታ Kowiichono ማቴዎስ Maatewoosi togo yawo ውርንጭላ አህያ ለምንድን ነው Mayiraati hattee ilmatticho mayiraati hattee harrichote qaaqqo assirihu yinayi woyite እንግዲህ የተፈለገበት ዋና ምክንያት bayira korkaati ወደ እስቲ ዘካርያስ hanni Zakkaariyaasi እንሄድና ዘካርያስ 9:9 honsenna honse la'no. ዘካርያስ 9:9 ሄደን Zakkaariyaasi fooliishsho honse kiiro honse la'no. አንቺ የጽዮን ልጅ ሆይ Ati Tsiyooni beetto እጅግ ደስ ይበልሽ፣ lowo geya hagiidhi. አንቺ የኢየሩሳሌም ልጅ ሆይ Ati Yerusaalame beetto እልል በይ፣ ilillisi. እነሆ ጻድቁና አዳኙ ንጉሥሽ Xalalunna gatisaanchu nugusichikki mootekki በአህያ ላይ ተቀምጦ Jooge. በአህያ ግልገል በውርንጭላ harrichote aana ofolle harrichote qaaqqo ilmattichote aana hee're atewa daannona. እንግዲህ ይህንን ትንቢት ሊፈጽም ነው ጌታ Yesuusi tenne himana wonshawaati dayinohu. Tenne himana wonshawa. ማቴዎስም Maatewoosino ይህንን ሲያረጋግጥለው ነው። konne coye የሆነው በነቢዩ እንዲህ kaajjishanna la'neemmo. ነው። ለጽዮን ልጅ Himanaanchu togo yinonte gede በአህያይቱና በግልገሏ በውርንጭላይቱ ላይ ተቀምጦ ወደ አንቺ ይመጣል። mootichikki harrichote aana ilmattichote aana ofolle atewa daannona. ወደ ኢየሩሳሌም እንግዲህ ኢየሩሳሌም ማለት የሰላም ከተማ Yesuusi Yerusaalame e'a woyite Yerusaalame yaa keeru katama salaamete katama yaate. በአህያ ተቀምጦ ሲገባ Harrichote aana ofolle e'a woyite ንጉሥ moote እንደሆነ ikkewota nugusa ikkewota በግላጭ xawoho በድፍረት kaajjilluyi bareendete ሲገባ ነው የምንመለከተው። leellishayi e'anna la'neemmo. አንደኛ የጌታ ኢየሱስ ክርስቶስን ድፍረት ነው። Kowiicho mootichu Yesuusi Kiristoosi kaajjillenna bareende la'neemmo. በዛ ሳምንት ውስጥ Hatte lamala giddo ያው የሚታረድ በግ ሆኖ በመስቀል ላይ እንደሚሰቀል gorramawo gerecho ikke masqalu aana sutamawota danancho murtawori albaanni gerechu gede sammi yaannota seekke afeyo. ነገር ግን በድፍረት Kayinnilla bareendete e'i ንጉስነቱን ተቀብሎ ሲገባ nugusimmasi mootimmasi eenni yee adhe e'i ለብዙ ዘመናት duucha yanna እንግዲህ በነበረበት ጊዜ baattote aana hee'ri waro Yesuusi ብቃት ነገር ነበር። mitte maaxirawo coyi noosi. ብዙ ጊዜ የመጽሐፍ ቅዱስ ሰዎች በተለይ ደግሞ የአዲስ ኪዳን ሊቃውንት እንደሚ Haaro gondooro xiinxallitawo ogeeyye yitaanke woyite messianic secrecy woy kayinni buuraminohu fojo yitaworichi noonsa. ለማንም እንዳትናገር Yesuusi wo'ma woyite ayerano kultinoonte cuqqitinoonte yaanno. ለማንም እንዳትናገር Reyinoha kayise, xiwaminoha hurse, addi addire asse kae sammi yee tenne ayino afoonkena yaanno. ነገር እንደዛ የሚለው Mayira hatto yaannohu? እንግዲህ በዛን ወቅት Hatte yannara ይሄ መሲህ የሚባል ነገር ተያይዞ የሚመጣው Mesihichaho yinanni coye የዳዊት ልጅ woy Daawiti beetti yaamamaho coye amadame daannohu የሚመጣው የዳዊት የሚያስቀጥል ንጉሥ Daawiti mootimma sufisiisawo mooticha nigusaati yaamameeti. ትርጉሙ ንጉሥ ፖለቲካዊ ንጉሥ Poletiku mooteeti hatte yannara mannu baalu illachisha hasi'rannohu. የሚመልስ ታላቂቷን እስራኤልን የሚመሰርት Bayira Israeeli xintaaha hasi'ranno mannu. ንጉሥ ነው የሚጠበቀው። Mannu baalu agareehu hakkoyeti. አሁን ብዙ ጊዜ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ስለ ራሱ ሲጠቅስ የሰው ልጅ የሰው ልጅ Xaa yannara የዳንኤል ምዕራፍ 7 Yesuusi wo'ma woyite umosi manchu beetto manchu beetto yaanno woyite በራእይ Daanieeli lamalate aana nooha hakkoye manchu beetto kayisayiti kulaahu. ስያሜ ለራሱ ሲያደርግ Hakkuyi su'miiti isi woshshama baxaahu. Koye kayinni አሁን ጊዜው ደረሰ xa kayi yanna iillitu ጊዜው ደረሰ yanna iillitu ጊዜው በደረሰ ጊዜ ግን yanna iillitu woyite xawoho ንግስነቱን ተቀብሎ ሲገባ nugusimmasi mootimmasi eenni yee sumuu yee eanna la'neemmo. ምን አይነት ንጉሥ Hiittoo mooticha hiittoo nugusa yinayiha la'noyi. ትልቅ የሆነ ትምህርት Kowiicho bayira roso rosiisaanke ወደዛ ነው። hakka marreemmo. እንግዲህ ወደዛ ንጉሥ ሆኖ ሲመጣ ሰዎች ምን አይነት Hatte yannara isi nugusaho ani yee ea woyite mannu hiittoo dawaro uyi. በአህያ ተጭኖ በሚገባበት ጊዜ Harichote aana ofolle daanno woyite ከተማዋ ታወከች katamu hakko quchumu baalu canci hembeeli አይነት ሁኔታ ሊሆን እንደሚችል hiittoo yannaatiro hanni seekkitine la'e. የሮማ ወታደር Roomu wottaaddari የሮማ ወታደሮች እንግዲህ እያንዳንዷን እንቅስቃሴ hakkiicho noo millimillo baala አይሁዶች እንቅስቃሴ addinni asse hakko faasiki qarqara noore baala ከዛ seekkite la'ayi no. ለመውጣትና የራሳቸውን Mayira Ayihude hattee Roomu gashshoote hunte qeelte uminsa gashshoote xintira hasidhaawota seekkite affino. ይሄ አይሁዶች እምነታቸው ተከብሮላቸው Halaale coyi'rate ikkiro hatte yannara Ayihude ammanansa ayirrinseenna በሚመስል መንገድ እንዲያስተዳድሩ gama doogoyi uminsa umonsa gashshitawo assineenna heedhayi no. አሁን ቢሆን ተ- Kayinnilla hatti diduushshiteyonsa wo'ma wolapho hasidhiyo. ነፃ የወጡ አሉ። Wo'muyi wo'ma wolaphiteyore dikkiteyo. ራሳቸውን ሙሉ በሙሉ መንግስት ሆነ Insa hasidhaahu wo'muyi wo'ma gashshoote ikkite ያን ነገር በደንብ አድርገው ነው የሚከታተሉት። heera hasidhaa daafo Roomu wottaaddari seekkeeti harunsaahu konne coye. መሲህ ይመጣል ይሆናል የሚባለው Mesihichu daanno yinayirichi sunsumu no. ቀላል አልነበረም። አሁን ገና ለገና ሲገባ Xa kayinni ei woyite አይሁዳዊ ከተለያየ ቦታ የመጡ hakku baalu Ayihudete manni ፋው እዩት ምንድነው hexxo asseyore hedde ይህ ኢየሱስ xa kayi kuni Yesuusi yaate ነው በቃ በዳዊት መንግስት ላይ Daawiti gashshoote ana ofollaaho. ንጉስ የዳዊት ንግስነትን ይመልስ Daawiti mootimma qolaanke yite ክብርን ያመጣል halchiteyo. በሚል እሳቤ Hattoo hedo አመለካከት hattoo hedooti noonsahu. ይህ ህዝብ በጣም በደስታ እየቦረቀ Lowo hagiirri lowo raare qeexaa'laahu hattee wodana amadeeti. ቦታ ላይ አሉ። እንግዲህ እነሱ ደግሞ ከዛም በላይ የሚያሳስባቸው ነገር አለ። የክብራ Fariisaawiyaanete yinayiri kayinni hakkuyinnino sa'e ይህ ህዝብ huluullansa coye no ayirrinyinsa coye. Yesuusi hiitto ikkeeti konni mannu baali wodana adhiyohu. Wodanansa hiisse shittiseyo ninkewiinni badiyo. ሁሉም ሰዎች ደቀ መዛሙርቱ እንኳን ቢሆን ከመጀመሪያ Halaalinta Yesuusi ላይ ያለው ነገር ቢኖር soqqamaano Yesuusi rosaanono ikkituro umii kayise heddaahu maati? Yesuusi እስራኤል Daawiti gashshoote Israeelera qolaho. ንግስነት ላይ እንደገና ይመጣል። የዳዊት ልጅ Uullate aana poletiku mootumma amade ofollaa yiteeti heddaahu. ትዝ ይላችሁ እንደሆነ የዘብዴዎስ ልጆች እንኳን Hatteeraati Zabdiyoosi oosono heddine la'inay woyite ወደ እሱ መጥተው amansa haadhe isiwa daggu mitte huuccatto noonketu maati? Mittinke qiniite mittinke guranke ikka hasi'neemmo ati gashshoote amadatto woyitetu. ሙሉ በሙሉ የጌታ Kun leellishaahu mannu baalu hedo wo'muyi wo'ma baattote anita ikkite noo yannaati hatte yanna. Yesuusi kakkalama daafira Yesuusi raantiva daafira hedaanku dino. ተረዳቸው፣ አልገባም። Deeyonsa. ሀሳባቸው፣ አመለካከታቸው Wo'muyi wo'ma hedonsa amadantehu wolu coyinniiti. ስለዚህ Hakko daafo xa la'ayisi heedhey lowo hagiirri raartu. Hosaana yitu. Daawiti beettira yitu. Daawiti beetto yaannoha seekkitine la'e. Hosaana gordoho yitu. Ko manni Hosaana yaanno qaali mayyaate? Kowiicho hiitto galatu ledo amadamino dileellinoe. Xa gatisi, xa gatisi yaate. Haaraminohuno faarso 118 te aanaati afi'neemmohu kiiro 25 kayinse. Faarso 118 25 aana Magano, xa gatisinke! Eeggote Magano xa suwisiisinke! Mootichu su'mi daannohu maassaminoho. Hanni la'e Hosaina yitaa woyite tini daga diinsa calla yitiyo gordu umisi togo yoo Hosaina yoo xa gatisinke. Sammi hedeemmo woyite kuni manni gatate gede asse hedaahu Roomu poletiki, Roomu gashshooti wolapho fula callate. Insa dininke callana gordu umisi togo yoo Hosaana yoo. Maganu su'mi daannohu maassaminoho. Xaate saattichote darchi Yerusaalame nuguse aa woyite umi coye diikkino, haaro coye diikkino. Meqaabaawiyaanete yinanniri mitte dhagge no. Simiooni yinanni manchi daafira. Meqaabaawiyaanete yaa mitte maateeti, nugusete maateeti. Antiyokes Epifanes yinannihu mittu Girikete nugusa ikkinohu Bayiru Iskindiri reyihu gedensaanni shoolu jeneraalooti Girike gashshitino. Hakkuri giddoyi mittu hakkoye shoolu giddo mittu woganeeti mittu. Kuni yaa Ayihudete ammana shollisheeho, meqdesete giddo asaama gorreeho, kakkaleeho. Wo'muyi wo'ma Ayihude Girikete hedo giddo kadantawo e'awo gede assiyoho. Ispoorte arteoo baala eessiyoho. Ayihudete mayimma ba'ara hasi'rawo manchooti. Kuni Simooni yinannihu hakkoye kayi qeeli. Ko'onnao kadayi wolapho fushshe Maqaabiyaawiyaanete massaggawo gashshoote kalaqi. Kuni Simooni Yerusaalame ei woyite mannu baalu hagiirruyi. Hatto koyisaati assinohu. Yesuusino Yerusaalame ei woyite mannu baalu Hosaana Hosaana yaanno woyite wodanisira noohu hedosi baattote baattote nugusa afi'nummo yaanniiti. Insara hakku bayira coyeti. Mootichu Yesuusi kayinni dayinohu lowo geya hagiirsiisawo coyinni daninni harrichote aana ilmattichote aana ofolleeti. Maati kowii afi'neemmo rosi? Maganu masaalaano jajjabba Maganu roso hasidhaa woyite diraama assitawo lawisiissaarino uddano dara ikkitara dandiitawo. Ermiyaasi la'neemmo woyite qambara duqqi addi addi daninni mannu huwatawo gede assite leellishshawo loosi noonsa. Xaano Yesuusi Kiristoosi mannu baalu wodanchara dandaanno daninni dayi. Difarashshu aanaati. Mayiraati harrichote aana dayino? Farashshu oluyho. Farashshu oluyiho. Mootichu Yesuusi Kiristoosi farashshu aana ofolle daannohu ajuuja 15te aana gumulote ola qeelasi leellishateeti. Xa kayi Yerusaalame eohu mayi aanaati yine la'neemmo woyite harrichote. Harrichote. Harricho joongete, keeru, baxillu, soqqamate malaateeti harricho. Yesuusi ee ani mootichaho yii. Kayi hiittoo mootichaati? Diki'ne hasidhinanni agartinoyi gedee mooteeti. Urdete daanno, bagadu daanno, ki'ne hasidhinanni gedee moote diikkoommo yii. Roomaawiyane qase gorre wolapho fushshaha diikkoommo, ani hakkoye nugusaati yii. Ani ayyaanaamete mooteeti yii. Keeru moote. Su'misino Isayaasi coyi'rinonte gede keeru moote yaamame su'mu fulinosiho Yesuusi. Ani keeru mooteeti yii. Mannu agadhinohu woleho. Isi ikkinohu kayi woleho. Dixaaddino. Sheexaane qeelinohu doobbiicho ikke dikkino. Sheexaane qeelinohu gerecho ikkeeti. Gorrameeti. Dananchosi murtaawori albaanni sammi yaanno gerechi gede sammi yee gorramate widira hareeti. Yesuusi kowiicho gashshootisi bayira seera egensiisanni noonke, chaartere higge mangistesi leellishanni noonke. Maati Yesuusi gashshooti, Maganu gashshooti xinti maati? Baxilleho, keereho, joongete. Ayihude kayinni agadhitanni keeshshitinori wolereeti. Hakkuyi kainohunniiti Hosaana, Hosaana, Hosaana yaanni raari manni raaray keeshshi manni gumulote yannara sutamo, sutamo, sutamo yaanni raarihu. Mayira? Dixaaddino, hasattonsa diwonshino Yesuusi. Eenni Mootichu mootete. Eenni Yesuusi nugusaho. Naapooliyooni mitte hige mayyii yini? Ani tenne baatto aana mitto moote calla afoommo yii. Waajjishiishikki, bise bedeedikki manna guluphisiisa dandaannohu bagado kayisikki isino Yesuusaati. Wolu baalu wolqate giddeesseeti. Yesuusi kayi wolqa horonsi'rikki baxilluyi Yesuusi baxille ikkeeti diwolqateeti. Techo Konni daafira hendeemmo yannara wodaninkera hendammora hasi'reemmohu Yesuusi hiittoo nugusaati? Gashshootisino hiittoo gashshooteeti? yine la'nammora hasiisanno. Iso harunsineemmo yineemmo mannooti kiristiyaanuno hiittoo ayimma hasiissawonke? Maganu gashshooti riqiwaano ikkinummoro tenne baatto aana Maganu gashshooti seeraati kowiicho xawisa leellisha hasiissaankeri. Hakko daafooti Yesuusi wo'ma woyite hattooricho sumuu yaanno wi'litaari, hudidheyori, qarranteyori hagiirraamaho yaanno. Horrantaari, qarra duubbaari insa maassanteyoreeti yaa Maganu qaali. Xaa yannara wo'muyi wo'ma አገልጋዮቹ ሄደን ስንመለከት Yesuusi Kiristoosinna isi soqqamaanooti yine te uulla aana hee'noommori አሁን babbaxxinoommoreeti. በሚገርም ሁኔታ አህያ ምን ታደርግልኝ? Xaa yannara maalalsiisawo daninni harrichu anera ma assitawoe yineemmo mannaati. ከእሱ አብነት የምንሄድ ሰዎች አይደለም። Isi haruma ha'neemmore dikkinoommo. የእግዚአብሔር መንግስት Maganu gashshootiwa albanna badhe ikkinoommoreeti. አይገባንም። ስቃይ Masqalu deaonke, qarrama deaonke, ከ dictionary ሁሉ ayyaanaame qaallanke baala kuri qarraho yinanniri fule goofino. Tewo kiristinaho yaa kiristaanimmate yaa እዚህ ደረጃ ላይ እንደደረሰ እኔ ማቆ kagiyaa lophatto kageere afiratto togoowa iillatto yaamama ikkeyo. ጊዜ እንድናስብ የምፈልገው ነገር ቢኖር በዛች በአህያ Kiristinnu kayi hiitto soorrame togo ikkeyoro anera leellaaeri dino. Maganu qaali kulaanke kiristinni kayinni joongete baxilleho umo heeshshi assate. አሳየ፣ እግር አጥቦ አሳየ፣ Yesuusi leellishinke lekka hayishshe leellishinke. ችግራችን ችግራችን ወስዶ አሳየ፣ ህመማችን Qarranke xibbanke adhe leellishinke. ወስዶ አሳየን፣ አገልግሎት አሳየን። Soqqaminke leellishi Yesuusi. ተገልግሎ መከበር አይደለም። Tewo soqqamaanchimmate yaa mannu isira soqqamaaha ikkate. ሁሉ በላይ ስም የሰጠው Yesuusi kayinni woleho soqqami. ሁሉ በላይ ስም የሰጠው Maganu umisi mannu baalu aleenni su'ma uyinosihu ድረስ ስለሄደ ነው። umisi reyote widira joongete harino daafooti. ማለት ክብራችን Heeshshino daafooti. ዛሬ በዛን ወቅት እንግዲህ በውርንጭላ መሄድ የትህትና ምልክት Hatte yannara moote ikke hee'rei harricho ilmattichote aana hara joongete malaateeti. humbling experience ኦች ትኩት የሚያ Techo humbling experience ወይም umo heeshshi assirate rosi hasiisaanke. እዚህ ቀን ውስጥ እንድንችል የምፈልገው ነገር Ani tenne yanna giddo konni ayyaani giddo hendammora hasireemmorichi heeriro የምናደርገውን ነገር እና assineemmore isi huwanta hee'noommo. በዛን ወቅት የነበሩ ሰዎች Hatte yannara noo manni አልተግባቡም። Yesuusi ledo sumuu diino. አዎ መሲህ ይጠብቁ Eenni Yesuusa መሲህ መጠበቅ buuraminoha agadhitayi no hatti danchate. አንተ መሲህ ነህ ብሎ Eenni Yesuusa ati buuramootto yiteyo hatti taalote. ልጅ ነህ ብለውታል። አዎ መልካም ነው። ነገር ግን Kayinnilla እዛ ማለታቸው ብቻ ሳይሆን ስራውን ግን አልተረዱም። Yesuusi looso kayi diwodanchiteyo. ስለዚህ አልተግባብቶ የሚባለው ነገር አልተግባቡ። Mimmitu ledo horo sumuu diteyo dixaaddiyo teona. እኛ ክርስቲያኖች Teyo ninke ammanaano ከእሱ ጋር እንግባባለን። Maganu ledo halaalinta sumuu yinoommo. ክርስትና በአደጋ ውስጥ የወደቀበት ዘመን Xaa yanna ammana qarru giddo ubbiyo yannaati. በጣም በአደጋ ውስጥ Lowo qarri giddo eeyo kiristinnu. በምንም መልኩ ክርስቶስ ክርስቶስ የማይመስል Ayee daninni Kiristoosa Kiristoosa lawaakki መዝገበ ቃላቶቹ ሁሉ አዳዲስ የሆኑበት ዘመን qaalu baalu Maganu qaali ledo baxxeyo yannara hee'noommo. ይሄ በጣም ያሳስበኛል። Kuni lowo geya huluullisaae. ይህ ወደ ኢየሩሳሌም Techo kuni Yerusaalame ውርንጭላ harrichote qaaqqo ilmattichote aana ofolle jooge e Yesuusi ዛሬ ደግሞ teyo kayinni ወደ ልባችን wodaninkera ሊገባ ይፈልጋል። eara hasiranno. ይህ ሰላም ንጉሥ Kuni keeru moote ሰላም ሊሰጠን ይፈልጋል። keere aankera hasiranno. ይህ የሰላም ንጉሥ ትህትናን ሊያስተምረን ይፈልጋል። Kuni keeru moote joonge rosiisankera hasiranno. እኔ የዋህ በልብ Isino yaanni ani joogaho wodani'yano umo heeshshi assoommoho yii. Konne akatasi aankera hasiranno. ህይወት ምን ማለት እንደሆነ ያሳያል። Heeshsho maatiro tiro aankera hasiranno. ስለዚህ Hakko daafo ዛሬ እንፈቅድለታለን። wodaninkera eara fajjineemmo. ዛሬ በጌታ ስም የሚመጣ የተባረከ ነው። Techo mootichu su'minni daannohu maassameho yine wodananke fanneemmosi. ዛሬ Techo ና እንለዋለን። amo yineemmosi. እሱ አሁንም ትሁት ነው። Isi xaano joogaho. ብሎ አይገባም። Saanqa hiiqqe de'awo wodaninke xullora uurre ganganawo ቢከፍትልኝ ayino fani ero yawo ዌልካም ቢለኝ hawalle keere dayitto ero isiwa eemmo hurbaate iteemmo yawo. ዛሬ ወደ ቤታችን Techo mininkera Yesuusa eessino. ዛሬ Techo የእሱን ፈለግ isi haruma እንከተል። የሰማነው harunsino. እግዚአብሔር አምላክ Macciishshinoommoha Maganu maassi'ronke, maassamme.